Nos ta aki na Centro Deportivo Irving Saladino na Ciudad di Panama, unda cu delegacion di Team Aru ta participando na Weganan Suramericano di Hubentud. Nos a yega e halfway point di Weganan pa nos delegacion, unda cu tres deporte a competi y lo falta tres mas pa participa pronto aki na Weganan. Na prome lugar, nos tin triatlon, cu a participa den un evento hunto cu e atleta Jayon Fernandez, un tremendo prestacion, unda cu el a logra sali di un 9 lugar di un veld hopi fuerte contra e un atleta mas fuerte di region suramericano. Despues di esey a mira accion tambe e grupo di natacion, unda cu seis atleta a bataya den tur diferente modalidad y distancia y e ekipo a logra yega dos final, danki na atleta Ocean van Loon y cu esaki logra un bon papel pa Aruba den natacion. Finalmente, a mira accion den deporte di gimnasia artistico, unda e atleta Malaki van Denter, hunto cu su entrenador Jimmy Palma, a participa aki na den tur cuater aparato y a logra un all-around score. Pa un hoben di apenas 13 aña, gana un experiencia unico cu sigur lo yuda desaroyo deportivo den futuro. Awor nos tambe ta cuminsa e di 2 siman di competencia pa nos delegacion. Siguientemente, lo mira deporte di atletismo, taekwondo y e deporte invita ahedrez den accion. Sigui nos riba nos red social pa haya mas informacion di Team Aro su participacion na Weganan Suramericano di Hubentud Panama 2026.